étranger. Les images ont quitté le sang, déserté les veines. Elles ne sont plus les bateaux aux voiles téméraires, aux moteurs capricieux. Les images sont devenues le mal incurable. Thank you.
Oncle Rob venait de tirer à la mitraillette Thompson sur des centaines de bouteilles de bourbon et de scotch. Cette nuit-là, il rêva que son avion s'écrasait. Il vit les hélices entamer la piste. Ah, qu'il y ait les beaux nuages, dit-il. Le soir même après minuit, il arpenta les greens du Country Club de Wiltshire. Une nuit blanche. Trois films visionnés. Qu'elle cesse de m'espionner. Que je retrouve mes chères ombres plus nues que des prostituées écorchées. Des chandails en cachemire, des pulls écossais, des costumes en lin. Ils ne savent pas faire les piqûres, ces trouillards. Ils n'enfoncent pas l'aiguille assez profond. Au-dessous de lui, les lumières de Philadelphie disparaissaient. Vertige presque divin, tout proche de la mort. Pour se réchauffer les mains, Oncle Rob pissa dans un flacon, hors des mirages. Des balles de ping-pong attaquaient l'avion. Elles agissaient dans l'épouvante. Je vais me payer ces salauds de militaires. Et il partit. Il passa une partie de la nuit à caresser le fuselage du D2. Il regarda le caméléon lui tirer la langue. Il rêva de le recouvrir avec des orchidées, des gardénias. Soudain, un des yeux de l'animal tomba à terre, enfla, roula vers lui. Il allait finir écrasé. Ces poids géants qu'il détestait tant. Les eaux des starlets avaient l'odeur des ballons de football. Tous les froids, champagne avec Face. Il tordit le poignet de la jeune fille pour lui passer une bague de diamants au majeur de la main gauche. Fouille dans mes tiroirs, bébé. Je dîne chez Chasm.